APHLC ke damvek avelo he. Oh. An dovek avelo, labang ke. Athe neli do-i pu tame ne lege kat kalite mati nang ka-expel pina ke. Oh, oh, oh. Suspension pulote labang le belek alam he. Oh, oh. Hala. Mane, do non la Congress atum ta nanghang. Kaprek kaprek party atum nanghang he. Lake hangpo lake athe. Oh. Pilo pulo tangte non ke armu si akechivung kechisan alam lok lang mati jo. Kalang, non kaprek kaprek atum nanghang o. Oh, si itum non la, lapen ako non la tumi bang 100 so chot. Dak do la kachingvai netum dak he. Oh, oh, oh. Ya, rat atum pulo, mane, ning chethe dolo sir, mane, ada, mane, a constitution ke, mane, itum, kedam tangan dak rat aphan ke kitab ke paklang ham ma. Party along ta la, mane, kachejaji a rules mukha bang follow ledet. Patumi dikta joint extended meeting na rat atum lam ningje longle pu ke. Oh. Hala DTP theng lo bang constituency president secretary aphan ron rep rep lo. Oh. Secretary aphan papurhi lo. Oh. Inut banghini atum ke pudun bor-i lang pu ma. Ningje na lake Bongo Sena party lo ke. Hala ke chuningje damji akam si avelo pu ta. Pulam ne. Mane, democracy pu kali si autocracy pu hedi. Lason pina lo. Laso a system ang damrong lo. So, system si damrong. So, mande. Ta chok pule. Lam. Bang election kehai aphan pulote bari phit amonit si bang ka-welcome. Itum bang ke kedotang atum si kachiphlung padamang. Hala ta Bongo Sena lo, hala ta Bongo Sena lo pulong lo pulote lake. La, la. Ya, la, la, ha. Si, tempat tumi decision ajak si enden tilo. Ya, ajak bang ya. Belek a-step bang si ako dengthupo, poyat ason ben lo bonte. Nangtum bang ke. Lason tahai po bom. La, la, dove, lihat deh. Oh, ne bang ke isi nangtum ang arlo alam ne ke nangchinidun detlo. Kalang lo. Details abang ke ne ke thangta avi nangchinidunde athe ne ta mai meeting le kedun, pine koson lo, kedun longvoi apor kedo kali, koson, koson a condition pen ne ta nangchinidunde mati. Kalang, kalang. Sitame nangtum decision entanglo pulo tangte, ako pudamlo tangte nangmo pen pulo mati. Ke expel pina suspension pu bang hotel te. Suspension pulo te la, 66 ningkan isi. Iya. Expel pulo te lake, lake. Apa si mumu ta lake rilo mati. Tapi di methang mata ni ta inut leader. Nahok tangdetlo, rat along iphong neke patai ni election ta arjap avelo. Tidak protect dan bang ini ta step kedeng nangkok lah ya. Ahinip ta mathalo lasi. Itulah hana mate netum la. Non ke ne bang dak ke siksak lo bang ke Lumbajong vet ta kali de. Kaprek kaprek tu bang sab bang si contact thu lap ma he. Masing ke non. Ne bang ke lasi kamathalo. Laso la ateng pateng te cons ko, motlam ke call record pine kadokave lahai hui ta do. Lapen si lapuson ta keklemlo ma, mate kopine pen apotong ko lapuson keklemlo ma, la ta ne ta kamunthidun, anut anut aphan ta ne ta arjula. Call records ke lake hala Sonju BJP kedunji pu pen apotsi ne kekhangdun aphansi ne pa-viral he. Oh, oh. Hala Sonju bang ke aphi chepakeng aphan upai detlo apotsi ne aphansi nang sorsar le he. Oh, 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 oh. Lake pini ladak si ne along si anju si non ne si padam thulang. Lake. Hala bang ke lam lam that theram de he. Oh. La party phalang ni pu ningkan isi aphrang pen lo la Rajen Timung pu amonit ke pu hala kaningje dun mati. Lake la Sonju, se la, imaha ta dang long se ancho si non ha Dongka chedam lo. Mesi bak nang thon lo. Sir nang le, dom nang khang chek le po. Ko ahok pet lo ma ne BJP padun tung te mati. Lasi mo pen ne pulo mati di. Anur no sitame lapuson si nangtha. Ason si ningje. Lasi ne kamatha abang ke, alun kadokave ta dolo apot, nangnong ta dotangtang lo apot, bang asar palam thekon ta thaksi, inong dotangtang, puson tangdetlo, pu alam la yo ne matha abang ke. Nangko belek a-decision en thulo pu tangte anke ne ta kopulo ho. Tolalo. Tolalo. Na ne ta mo pen ta lasi pulo so alun mati ho, pulo anke live lo nanglun pin na. Ne ta alun ma jumesen ni kong. Alun jumesen ko mat. Kong bol ne ke lasi. Inong dotangtang lo apot, pu abang ke ne nangphan ta nangchiningri pulo he, tame kopuji lang ante jo nang dai belek a-step deng thulo pulo tangte. Oi, lalo. Lalo. To, ante mo chibirta pon nang sar ante. Dei. To, dei ante. Okay, sir.